Чӑваш Енре Китай делегацийӗ пулчӗ. Икӗ енӗн пӗр тӗллев – пӗр-пӗринпе усӑллӑ ҫыхӑнусем йӗркелесси. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура суту-илӳпе экономика тата гуманитари ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Китайсем ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пирӗн республикӑна пӗрре кӑна килмеҫҫӗ. Ҫулталӑк каялла икӗ республика Чӑваш Ен Сычуань агропарк тума калаҫса татӑлнӑ. Вӑл Канаш районӗнчи Хучел ял тӑрӑхӗнче вырнаҫӗ. Ҫак ял тӑрӑхне чукун ҫул ҫулӗпе ҫывӑх пулнӑран суйласа илнӗ. Ял хуҫалӑх таварне тӗрлӗ хуласене ӑсатма май пулӗ. Хальхинче китайсем агропарк вырӑнӗпе паллашнӑ, агропарк офисне уҫнӑ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн малтанах выльӑх-чӗрлӗх комплексне хута яма палӑртнӑ. Виҫӗ ҫул хушшинче Китай ҫак проекта 270 миллион доллар хывма палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Китай ял хуҫалӑхӗнче ҫӗнӗ технологисем пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталанса пынине асӑнчӗ. Ҫак проект вӗсене пирӗн пата илсе килме май парӗ. Унсӑр пуҫне ялта пурӑнакансем валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Андрей Шоклев.